Ga go dirisa madi a malapa a rona. Sisuka kwindawo ngendawo. Re tswa tulong ka tulo. Siza kwinkanyamba ka-2024. Re tla setšokotsaneng sa 2024. Kodwa ungaphumi ungayicelanga yakho intsikelelo. O seke wa retologa o sa bona tshegoatso ya Noma gago. indlela yakho inobumnyama, Le ha tsela ya gago e kodwa ntšhofetse, ucele inkosi uthi makudede ubumnyama. Wena o kope Modimo gore a lefifi le le nyelele. Cela nkosi usikelele mna nendlu yam. Morena o ntshegogatse mmogo le lapa la me. Emva kwenkcitho engaka, Morago ga tiriso e kana, kodwa xa siphuma samkele intsikelelo. Hela ga re tswa ra amogele tshegogatso. Nanto qha vice into endifuna ukushiya. Ke hela selo vice se ke batlang go se tlogela fa. Umcimbi kwamawele. O ke tiro ya mafatlha. Ngonyana bakaIsaka. Bomorwa Isake. Unina wabo nguRebheka. Mmabone ke Rebeka. Ngabazukulwana baka-Abrahama ba. Ai, ke ba ke ditlogolo tsa monnamogolo Abrahame ba. Iwele elidala nguEsawu. Lefatlha la pele ke Esau. Iwele elincinane nguYakobi. Lefatlha la bobedi ke Jakobe. Ngabatshana ba bakwaLabhani. He, ke ditloholo tsa ko ga Labane. La makhwenkwe omabini enza isimanga esiswini sikanina. Bana basimanyana ba ba dira kgagamatso popelong ya mmabone. Sukela makhwenkwe esiswini sikanina atyhilizana. Go tloga popelong ya mmabone malaitinyana ke a wa thulana. Babidami elingabonwayo ngomnye umntu. Ba lwa ntwa e sa bone ke motho. Ngoba kunamadabi angaphakathi. Ka gobane go na le dintwa tsa ka mo gare. Nimbona umntu etshintsha ebusweni kanti unempixano yangaphakathi. O bone motho a fetoga mo sefatlhegong kante ntwa a tshimologile ko gare. Abanye abantu bathe angababulisi abanye abantu. Ba bangwe ba setse ditumediso bathong ba bangwe. Kanti konakele ngaphakathi entliziyweni. Kante tshenyego e tshimolotse mo pelong. Unyanzelekile nobabuza uRebheka wabhekele esiswini O sakhe. diragetseng mo popelong ya me. Abantwana basisipho sikaThixo. Bana ba e leng mpho ya Modimo. Banyanzeleka into yoba abuze kuThixo umnikazi wabantwana. Patelesega gore a botse go tlatla matsholo mmopi wa mafatlha. Kutheni kwanempixano esiswini sakhe? Eng ga go na le thulano mo popelong? Wasuka waphendula uThixo. Modimo a retologa a tlisa karabo. UThixo wethu uyaphendula. Modimo wa rona wa fetola. Naxa sisithi ndisikelele, uza kuphendula uThixo. O rile ke tshogo Modimo o tla fetola. Mamela ithini impendulo kaThixo. Listen to the answer that comes from God by himself. Esiswini sakho Mo popelong ya gago. Zimbini intlanga. A re ge batho ba babedi kgotsa merafe e mebedi. Esi sizwe sibini asilingani. A re tšhaba tse tse pedi ga di lekane. Esinye sinamandla ukodlula esinye isizwe. Setšhaba se sengwe se natlafetse, se sengwe ga sa natlafala. Batsetši. Lo umncinane uzamohlula lona umdala. Yenwa wa go fetšane o tlile go tla go tlhola wa mogolo. Uzawunyanzeleke lo omdala aqubude kulo omncinane. Go tla pateletsega gore yo wa ditibolo a obamele wa monnye. Wasuka wasala uRebheka. Rebeka a belega. Uthi obhala kakuhle le ncwadi. Ha o sheba buka ye sentle. Wathi akuphuma umntwana wokuqala onguEsawu. Erile ga ngwana ntlha a tswa Esau. Kwaphuma inkwenkwe yesibini ibambelela esithendeni enguYakobo. Mobedi a tshwere. Yimpi ayidala le. Ke ntwa e kgologolo ye. Bathi sele bengaphandle bazelwe yini. Ba tswetse ko ntle, ba tswetse ke mmabone. Basuka abazali ba-divided. Batsadi ba arogana. URebeka wathanda uYakobo. Rebeka a rata ya Jakobe. Wasuka uyise wathanda uEsau. Rragwe a rata Esau. Usibuze namhlanje into yoba bathanda ngokufanayo na abantwana bakho. O ipotse gore a tsatsing le bana ba gago o ba rata ka tekatekano. Yandikhekhe. Esuka yandikhekhe phakathi kwefemeli. Gata ga nna wa phatloga mo gare ga family. Wayenza uEsau evela kuzingela uEsau. Ha ya go tsoma. Wabuyela mlile wanyanzelekile bacenge umfowabo acele kubo. A tswa teng ga tshwanelesega gore a teke morwarragwe. Khona ukuze ndikunike ukudla kuzawunyanzeleka into yoba undinike ubusiku. Gore ke go neye dijo gore o tlo ntirele ditiro. Wasuka ke lo Esau wathengisa into yexabiso. Esau a rekisa ka se se nang le tlhwatlhwa. Wanikela ngobuzibulo bakhe. A neelana ka boitibolo jwa gagwe. Ngenxa yokulamba. Ka lebaka la tlala. Uyigadi indlala inamanyala. Ei, o e bone tlala e tla go shebisa. Uzozuqaphela into yoba indlala inamanyala uhambe ngasedokisini utshona kwelanga. O bone ga tlala e le setlhogo e go tsamaise o tshwana ka Sibona abantwana abana-16 years benxiba iziketi ezifutshane. O bone bana ba 16 years ba apere sekete se se khutshwane. Babuza into yoba mntanam umncinci kangaka ufuna ntoni kule ndawo. O mmotse gore he ngwananyana o le mokananyana tulo mo batlang. Umve sithi ndizosebenza. O utlwa a re le nna ke tlile perekong. Ngoba indlala inamanyala. Ka gobane tlala e na le manyala. Namhlanje ke sidibana nesimanga. Gompieno re kopana le kgakgamatso. Uyise ubiza unyana wakhe ngomazibulo. Esau o bitsa ngwana wa gagwe wa leitibolo. Kela mntanam uze nenyamazana ngoba ndifuna ukusikelela. Ee, tla le phologolo jaaka le nna ke tlhoka tshegofatso. Kanti le nto imanyelwe ziindlebe ezirongo. Ate so se se reeditše ke tsebe tse fosagetseng. Ngoba zikhathi iindlebe ezimamela intetho yakho. Oh, reetsa o shebe le tlhokomele ditsebe tse di reetsang. Waphuma uEsawu wayofuna inyamazana. A tswa Esau a go batla phologolo. Washiyeka uRebheka esithi masenze iplani mntanam. Ga sala Rebeka mmaagwe a re a re age leano mora. Ndimoyika inkosikazi eqhekeza umzi wayo. Ke tshaba mosadi o phatlolang lapa la gagwe. Ndiyoyika inkosikazi ezisa i-division phakathi kwabantwana bakhe. Ke tshaba mosadi o tlisang karogano gare go bana ba gagwe. Mntanam ungahlupheki. Sibaliwe. A re, ngwanake, o se ke wa nna le ditshwenyego. Usisitakalo zokuphephesha kwa. Ai, a re utlwise potsanyane. I will cook it by myself. Ndimvile uyihlo esithi umkhulwa wakho uza kumsikelela. A re ke utlwile rrago hare o tla nna nkgonne tshegoatso. Kodwa le ntsikelelo mna ndirhalela into ebisikuwe. Hela nna takatso ya ka ke gore tshegoatso e e fetele go wena. Abantu abarhalela iintsikelelo zabanye abantu. Go na le batho ba na le go lakatsa ditshegoatso tsa Abantu abalele bangqubeni ngenxa yeentsikelelo zabo. Go na le batho ba robetseng diphuphu ka lebaka la tshegoatso. Abantu abangabathethisiyo abanye abantu ngenxa yokusikeleleka kwabo. Go na le batho ba sa buiseng ba bangwe ka baka la tshegoatso. Uzuthi ke ndawugqiba ukupreparisha ukudla ukuyise kuyihlo mntanam. E re ha ke etsa go baakanya dijo tse ke di ise ko go rrago mare o di ise ko go rrago ngwanake. Mandigqibelise. A re fetse. Uthi lo mfo O re monna eno Chipi ixhala lam a re se se ntsitsinyang maikutlo. Mna nomkhuluwa wam asifani. A re nna le nkgonne ga re tshwane. Yena uyindoda exhoti. A re ene ke nna o boboya. Xa ndisisa ukudla utata mhlawumbi utata ayive into yoba A re ayisinguye. ha ke tlisa dijo mo go rre gongwe rre ga kgone go mpona gore ke morwawe. Listen to this. Phulaphula lento. He's not concerned about the dirty job eyenziwa ngunina naye. Ha a shebelle tiro e tshilafetseng e dirwang ke mmagwe le ene. Kodwa into a-concerned yiyo ukubanjwa kwakhe. Fela selo se a se beileng ko pele ke go tshwarwa ga gagwe. Ngoba singamakholwa athi uba Nkosi ndingeba ndingabanjwa. Hai, re Bakreste ba ba reng Modimo tla ke utswe mme ga ke seka bona. Kodwa uyarhalela ukuba yena. Hela ga ke ba ke batla go pitla ke balwa mo. Ithi le nkosikazi nguRebheka, don't worry my child. O re mosadi yo Rebeka worry not ngwanake. Isono sakho zosithwala ngokwakho. A re sebe sa gago ke tla ithwala sone jalo ka mmago. Preparisha ukudla. Ke tla dira dijo. Wakunika unyana wakhe wakusa kuyise. A mo naya morwawe a go isa ko go rragwe. Sabanika. Yes, straight. Xa ifika kuyise, uyise aba-suspicious. E re ha fitlha go rragwe a seka ba le frosta. Kodwa ekugqibeleni amsikelele. Hela qetellong a mo tshegofatsa. Zonakala izinto xa iphuma ngomnyango uYakobo. Go senyega dilo a Jakobe a tswa ka dikgomo. Ethwele intsikelelo yomfo wakhe. A rwele tshegofatso tsa morwa rragwe. Wangena kuEsawu emdaka. A tsena Esau a le seretseretse. Epreparishe ukudla kukayise. A baakantse dijo tsa rragwe. Vuka tata, kulungile ukudla. Papa, tsoga, dijo di siame. Ungubani wena? Potso ya tlhaga, who are you? Unyana wakho uEsawu. I am your son, Esau. Ngubani lo thotsi ophuma apha omkele intsikelelo yakho? A re ke wena matswaga a tsamaile le ditshegoatso. Umntakwenu uyithathile intsikelelo yakho. Rrago o tshotse tshegoatso. Uye wasikeleleka endaweni yakho. A segwana mabapi na le wena. Uthi lo mbhali welidla. O re mokwadi a bokolela. Kodwa kulileni wakhe wathi bawo ndisikelele. A ntse a bokolela rre ntshegoatse. Namhlanje ulile kule nkonzo yemvuselelo. Motlhomong tsatsing le o eme tsoseletso. Uthi Nkosi awuthi usikelele neyami. O re Modimo le nna tshegoatso ya ntshwanela. Kudala izinto ezintle ndizibone ezindlini zabanye A re abantu. kgale ke bona dilo tse dintle. Everandeni. Ke kgale batho ba bereka, ke dula ditupung. Kodwa namhlanje, Bawo, ndisikelele. Fela gompieno, rre, ke kopa tshegogatso. I'm giving you an opportunity tonight. A ke go fa tšhono segong jono Ucela intsikelelo yendlu yakho. gore o tle go kopa tshegofatso ya lapa la gago. Ucela intsikelelo yabantwana bakho. Kopa tshegogatso. Bawo, ndisikelele. Rre, ntshegogatso. Ubani bazosozinikeza. Opelang borra le gona.